Дешнаш лерина ду некъаца дӀакхелхинчу Сапилина, Мовладин, Ибрашкин, иштта тхан дикачу накъостин Муса-Леран, Долинскехь дехаш долчу Димильханов Мадинера, ИсмаӀилера. Сингаттам дегнашка хьерчаш, ма доьхна де деана тхоьга. Вон деанчу нехан тезет а хӀиттина, бисинчеран дог эца жимма хан шаьш яьхьна. Везачу АллахӀе гечдойла дехна царна, шаьш баьхьинчу некъах юхаберзар хиллера. Бохьучу некъаца ша хьовзам хилла, аьрзачу аьчкаш ша-ша Ӏовжийна, цӀеххьана Ӏожалло катухуш кхоъ вигира. Дарба доцучу цамгаро шух цхьаъ вожийра. Беллачарна гечдеха АллахӀе бохуш, бисинчарна дарба деха АллахӀе бохуш, орцан маьхьарий йиша-ваше делира. Шаьш муьлххачуьнга кхойкху те бохуш, массо а ша-ша воьхна хьийзара цу дийнахь. ЦӀеххьана деара, виснарг дӀаваьлла шуна олуш, шийла аз массеран а лере. Маржехь Ӏожалла, хьо мичахьа лела те? Дахаран тӀехь хӀоьттина лелаш ю-кх хьо даим. Катухий, мичча а са лоций, верза во ахь тхох хӀора а цу Ӏаьржачу латте. И хьайн хан тӀекхаьччул тӀаьхьа ма ца хоьтту ахь тхоьга, ма ца боккъу ахь тхуна хьайн хаам. Делахь а, алхьамдулиллахӀ, АллахӀа бу яздийриг рицкъ. ХӀай везан Дела, ма ирча бохам бу беанариг. Цхьана агӀор тӀаьхье хьалхе диъ дакъа латте кховдийна даха дезаш долу. Ма доккха хӀума ду-кх хьо, я АллахӀ, массарна а тхуна хьайн деза доккху ца духун долу ийман, собар лолахь. Муса, вара-кх хьо къаьсттана нахана юкъахь, тхоьца диканехь тхуна оьшучохь. Дикаллех хӀоьттина къонах Муса, дахаран самукъа даьий хьан хьайца? Ма везаш вара хьо тхуна массарна а, ма боккха эшам бу боккъала а хьо кхалхаран тхуна. Дуьнен чохь кхин ваха рицкъ ца хилла, вига хьо АллахӀа тхуначул чӀогӀа дукха везна. Я АллахӀ, ма къайле ю-кх хьан хӀора минотехь. ТӀедеанариг ла, хьайн деза доккху ца духун ийман, собар ло ахь тхуна. АлхьамдулиллахӀ, ахь деллачун реза ду хьуна тхо. Я АллахӀ, окху безачу Рамадан баттахь, айхьа боссийна беза мархий батта дозаллий, лакхаллий дуьхьа, хьайн дуьхьал деана цхьана цӀийнан долу диъ дакъа ахь декъалдина, гечдина, уггаре а лекхачу ялсаманехь тӀеэца ахь. Цатемаш, лазамаш чолхе ду дахар, дика а, вон хийла ладеш. ХӀетта а мел чӀогӀа хьан дагна Ӏад арх, хьо цхьаъ латте кховдийна вале, юха а тӀекхочу цӀийнан могӀа. Иштта Ӏовша дезаш ду кхара латта, иштта даа дезаш ду кхара дуьне, вай хӀоранех а дуьсун долу. Везачу Дала гечдойла, везачу Дала шу декъалдойла.